2, 3. Jaga Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sejahtera. Bidang bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Selanjutnya anak-anak, ayo kita buka halaman kedua. Di situ ada gambar percakapan antara Pak Rudi dan Edo. Nah, di situ Edo bertanya, Pak, lucu ya kelinci-kelinci itu bulunya tebal dan gerakan-gerakannya lincah. Kenapa kelinci bisa meloncat dan berlari dengan lincah seperti itu ya? Edo bertanya seperti itu kepada Pak Rudi. Setelah itu Pak Rudi menjawab, benar, kelinci dapat bergerak lincah karena didukung oleh organ-organ geraknya. Pada dasarnya, organ gerak kelinci serta hewan lainnya hampir sama dengan organ gerak manusia. Tanpa organ gerak, kita tidak bisa melakukan kegiatan apapun. Nah, dari percakapan yang ada dalam gambar tersebut, kira-kira ada yang tahu nggak hari ini kita akan belajar apa? Pintar sekali. Nah, coba di sini ada yang mau membantu Ibu untuk membacakan salah satu bacaan organ gerak manusia dan hewan. Silakan Ibu tangan. Oke, silakan Kak Firsa. Organ gerak manusia dan hewan. Salah satu ciri dari makhluk hidup adalah bergerak. Secara umum, gerak dapat diartikan berpindah tempat atau perubahan posisi sebagian atau seluruh bagian dari tubuh. Makhluk hidup akan bergerak apabila mendorong rangsananya mengenai sebagian atau seluruh bagian tubuhnya. Yang berikut, Silakan dilanjutkan oleh Mbak Puji. gerak pada manusia dan hewan menggunakan organ gerak yang tersusun dalam bentuk gerak. Organ gerak menerima untuk berjalan, berlari, melompat, meloncat, memegang, menggali, memanjat, jalanan, dan sebagainya. Oke, selanjutnya dilanjutkan oleh Mbak Firda. Silakan. Organ gerak yang ketiga yaitu tanpa organ gerak, manusia tidak akan bisa melakukan gerakan apa-apa. Manusia tidak akan bisa melakukan aktivitas sehari-hari. Hal tersebut dikarenakan organ gerak adalah sistem yang mengharuskan perintah dari otak dalam melakukan gerakan-gerakan baik gerakan spontan karena adanya rangsangan dari luar maupun gerakan-gerakan berencana. Sudah Bu. Oke, terima kasih. Nah, selanjutnya setelah kita membaca bacaan tersebut, Ibu ada tugas mandiri untuk kalian, yaitu menentukan ide pokok dari bacaan tersebut. Sebelum itu, ada yang sudah tahu ide pokok itu apa? Belum. Nah, ide pokok itu adalah topik atau gagasan utama dalam bacaan. Nah, selanjutnya silahkan buka halaman ke-3 ya anak-anak. Di situ ada soal, silahkan dikerjakan. Nah, Ibu beri waktu 15 menit ya. Sudah apa belum
Dari lima elemen itulah yang disebut ide pokok atau pikiran utama. Oke, terima kasih Dr. Selanjutnya Ibu ada PR untuk kalian kerjakan di rumah ya anak-anak. Boleh minta bantuan orang tua untuk mengetahui cara mengerjakannya. Ini soalnya dibagi ya. Dari pembelajaran hari ini, kira-kira anak-anak tahu nggak tadi kita belajar apa aja? Ya, pintar sekali. Jadi hari ini kita belajar tentang organ gerak hewan dan manusia, serta bagaimana sih cara menentukan ide pokok dalam suatu bacaan. Nah, dari pembelajaran hari ini, apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak. Oke, baik, terima kasih. Sebelum kita menutup pembelajaran hari ini, ayo kita bernyanyi lagu dari Sabang sampai Merauke ya anak-anak. Ayo kita mulai 1, 2, 3. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, samudra menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Nah, dari lagu tersebut kita dapat mengetahui bahwa Indonesia itu memiliki banyak sekali suku ya anak-anak, dan kita harus menumbuhkan rasa nasionalisme, persatuan dan toleransi. Silakan salah satu untuk memimpin doa sebelum kita pulang. Oke, silakan Mbak Pinta. Itu kalau Jogja